Pamiarsa, Pemkab Badung nyiagayang 11 bed isoman terpusat. Paindikan puniki katureksain pinaka pamargi becik sajeroning megat panglalah COVID-19. Pemkab Badung taler nginggilang asas Salus Populi Suprema Lex Esto, inggih punika setata ngutamayang keselamatan krama. Pemerintah pusat antuk nyiagayang ayahan isolasi mandiri isoman tersentral ring asiki genah, pamekas ring kabupaten kota miwah provinsi, pemerintah Kabupaten Badung maprakanti langsung sareng Dandim Kabupaten Badung miwah Kapolresta Denpasar. Paiketan dane sampun nyiagayang langkungan 11 bed isoman sane wedar ring makatah genah. Minakadi ring Wisma Bima 1 miwah Wisma Bima 2 ring Jalan Raya Tuban antuk kapasitas 300 miwah ring Bakung Sari antuk kapasitas 160. Majeng orang tanpa gejala OTG, orang bergejala ringan, miwah orang bergejala agak berat, pacang kagenahang ring asiki genah sajeroning ngwantu panureksan petugas ngawit saking nyelehin parikrama isoman, ngicen nutrisi kantos obat-obatan. Pemkab Badung sampun masumeken nginggilang asas Salus Populi Suprema Lex Esto, inggih punika ngutamayang keselamatan turmaning kesehatan krama pinaka hukum pinih utama. Kesiapan Kabupaten Badung, kita sudah menyediakan 400 lebih bed. Berbicara tentang BOR, bed occupancy ratio. Satu-satunya yang kami lakukan ini adalah terima kasih kepada pemerintah pusat juga melalui Kementerian PUPR. Ini ada Wisma Bima 1 dan Wisma Bima 2. Ini sudah bisa kapasitas sampai 300-an lebih. 300-an lebih, dan di Bakung Sari lagi satu. Itu lebih dari 160. Artinya apa? Ini adalah sebuah antisipasi, dan sekalipun sekarang baru terisi misalkan 50, jadi kami antisipasi untuk masyarakat kami. Masyarakat kami biar tidak terjadi sampai, maaf, tidak mendapatkan sebuah pelayanan, tidak mendapatkan sebuah tempat, dan tidak mendapatkan sebuah akses ketika melaksanakan proses penyembuhan itu sendiri. Dan saya kira tempat yang dimaksud dengan Wisma Bima 1, Wisma Bima 2 ini saya kira luar biasa bagus sekali. Pangupaya isolasi mandiri tersentral ring asiki genah katureksain becik sajeroning nes panglalah kasus COVID-19 ring Kabupaten Badung. Nampenin pandemi, panyarengan samian angga dahat kabuatang madasar sagilik saguluk nglawan COVID-19. Kaaptiang pandemi COVID-19 sida digelis matilar. Artaya, Bali TV.